Anao io Sava pro, manolotra ao anao. Sabi pa agora? Karakory? Fa tsy mandeha tany anio koa malao ty. Ha, nanio manao ty? Za avy tamin'ny dokotera za io fa marary. Za mana manantso anao pendant une semaine nisy asa ho anao tsy hita mihitsy amin'ny Cyber Café. Mitady olona tena mahay tena mouvement. Za fa tsy hagnano zegny fa zegny ko problème-nazy io e. Za tanao za tagnana anaty tsy mijano. Manio ma izy? Marary avony tic-tac zay, tic-tic-tac zay ambarao dokotera. Ino? Avony tic-tic-tac. Hitanao tagnana tsy lasa tsy mijano tanao zatra mikitikitiky ordinateur mindefa message magnino de lasa tsy mijano amizay raha ty amizay azonao. Karaha kotsipaka maty reny aho. Grave feky izy hitanao zay tsy mijano tsy haiko atao akory jampijanon'azy. Mampalaelo zany. De karakory eky fanafodina io teny dokotera? De fa tsy mila mihinana voankazo zegny, mila mihinana letchi maromaro marina fa karaha. Efa latsero araiky. Ako natamatra. Tsy mety atamatra ma mararany izy io tanao io. Mampalaelo. Za ialanao. Masosa anao e? Aha, za ialao. Mampalaelo sana olo sanjina. Tena ratsy fo misoma telefony ndraiky ordinateur aty. Pinja koa. Vita! En couleur!